Алы сывӕллон дӕр хъуамӕ тырна аивадмӕ кӕнӕ спортмӕ. Дӕсны педагогтӕ сбӕлвырд кодтой иу хъуыддаг: алы сывӕллонӕн дӕр курдиат ратты ӕрдз, фӕлӕ хъуамӕ йӕ фарсмӕ уа, йӕ курдиат раргом кӕнын ын чи баххуыс кӕндзӕн, ахӕм адӕймӕгтӕ. Сывӕллон царды ахӕм ахуыргӕнджытыл куы сӕмбӕлы, уӕд ӕрдзӕй лӕвӕрд курдиат фӕфидар вӕййы, йӕ уды хорз миниуджытӕ дӕр хуыздӕрырдӕм аивынц. Нӕ аивады ӕвӕрӕнты ис Дзӕуджыхъӕуы Ногдзауты галуаны хъомылгӕнӕгтимӕ чысыл концерт. Уыцы ӕрмӕгӕй мӕ фӕнды абон уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын зарӕг «Маленький джигит». Зарӕгмӕ чысыл фӕстӕдӕр байхъусдзыстӕм. Ӕз хӕрзӕрӕджы фембӕлдтӕн вокалон-инструменталон къорд «Маленький джигит»-ы солист Гусаты Валериимӕ ӕмӕ мын бирӕ цымыдис цаутӕ радзырдта йӕ къорды тыххӕй. Райдианы цы дӕсны ахуыргӕнджыты кой скодтон, Ахӕмтӕ Валерийы сфӕлдыстадон царды уыдысты дыууӕ. Дыууын ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнӕг Мамиаты Зара Хъамболаты чызг ӕмӕ Кумов Александр Михаилы фырт. Мамиаты Зара сӕ ахуыр кодта зарыныл. Иу хатт лӕппутӕй иуӕй раппӕлыд, хорз азарыдтӕ, зӕгъгӕ. Гыццыл Валерӕйы уый афтӕ сразӕнгард кодта, афтӕ тынг ӕй фӕндыд, цӕмӕй уымӕй дӕр раппӕлой, ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ сси скъолайы хоры солист, йӕ цъӕхснаг ӕмӕ рӕсугъд хъӕлӕсыл-иу ын цин кодтой иууылдӕр. Валерийӕн йӕ фыды фыд, Нарты хъӕуккаг Гусаты Иналыхъ зӕгъынц, хорз арӕхсыд зарынмӕ, цагъта хъисын фӕндырӕй дӕр. Хъыгагӕн, ӕгӕр раджы ацыд цардӕй, фӕлӕ ирон фарн хистӕрӕй кӕстӕрмӕ цӕуы ӕмӕ ӕнусон дӕр уымӕн у. Валерӕ райдыдта ногдзауты хӕдзармӕ цӕуын. Ныртӕккӕ уыцы бӕстыхайы ис ахуыргӕнджыты зонындзинӕдтӕ фылдӕргӕнӕн институт. Уыцы рӕстӕг дзы куыста дӕсны педагог ӕмӕ аккомпаниатор Кумов Александр. Иу хатт курдиатджындӕр сывӕллӕтты ӕрбамбырд кодта ӕмӕ афтӕмӕй хӕрзцыбыр рӕстӕгмӕ райгуырд вокалон, инструменталон къорд «Маленький джигит». Къорды архайджытӕ уыдысты Лазарты Леня, Ашот ӕмӕ Вова Хачатурян, Миша Кумов, Саша Попов, Цӕгӕраты Заремӕ ӕмӕ Гусаты Валерий. Фӕсивӕды зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд къорды архайын, чи дзы гитарӕйыл цагъта, чи барабантыл, чи ӕндӕр инструменттыл. Афтӕ ӕмдыхӕй бавнӕлдтой сӕ репертуар фӕфылдӕр кӕныныл. Ӕрыгон артистытӕ райдыдтой хонын концерттӕм ӕмӕ фестивальтӕм канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. 1970 дыккӕгӕм азы ацыдысты Болгаримӕ. Цалдӕр азы фӕстӕ та сӕ гастрольтӕм Чехословакимӕ фӕхуыдтой. 1974 азы Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом Ногдзауты галуан. Ацы бӕстыхайы саразын йӕ рӕстӕджы бахӕс кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Хъӕбӕлоты Билар. Йӕ байгом кӕныны бон йӕхӕдӕг дӕр мӕскуыйаг кадджын уазджытимӕ ӕрбацыд бӕрӕгбонмӕ. Валерик хорз хъуыды кӕны, Билар ӕмӕ маршал Александр Покрышкин сӕ рӕзты куы фӕцӕйцыдысты, уӕд зындгонд ӕфсӕддон Валерийӕн ахъӕбыс кодта. Сывӕллӕтты галуаны уазджытӕн уӕд бацӕттӕ кодтой стыр концерт. Сӕйраг архайджытӕй иу уыд вокалон, инструменталон къорд «Маленький джигит», йӕ разамонӕг Александр Кумов. Мӕнӕ къорды архайджытӕ сценӕмӕ рацыдысты ӕмӕ азӕлыд сӕ зарӕг. Инструментальный ансамбль «Маленький джигит». Ахӕм цин кодтой залы бадӕг адӕм, ахӕм къухӕмдзӕгъд сын сарӕзтой ӕмӕ диссаг. Абон Сывӕллӕтты сфӕлдыстады республикон галуаны музейы уыцы цаутӕн бирӕ ӕвдисӕнтӕ ис. Уыцы аз къорды архайджытӕ хуынд ӕрцыдысты Мӕскуымӕ. Останкинойы фыстой фыццӕгӕм майы бӕрӕгбоны концерт ӕмӕ мах фӕсивӕд дӕр уым архайдтой. Мысинӕгтӕм гӕсгӕ, лӕппутӕ Маленький джигит куы азарыдысты, уӕд сӕ фӕхуыдтой равдыст Утренняя звезда-мӕ дӕр. Ансамблы солисткӕ Нана Арунян та зарыди мады тыххӕй ӕнкъард лирикон зарӕг. Концерты амонӕг Анна Шилова Нанайы хъӕлӕс куы фехъуыста, уӕд йӕ цӕссыг ӕркалд. Йӕ грим фехӕлд, зӕгъынц, ӕмӕ съемкӕтӕ баурӕдтой. Афтӕмӕй зарӕг ӕрмӕстдӕр ӕртыккаг хатӕй ныффыстой. Уыцы бонты къорды архайджытӕ суазӕг кодтой газет «Пионерская правда»-йы редакцийы дӕр. Газеты сыл рацыд ӕхсызгон ӕрмӕг. Сӕрды мӕйтӕй та иуы 1974 азы къорды архайджытӕ ӕрвыст ӕрцыдысты пионерон лагерь «Артек»-мӕ. Уыцы бонты Маленький джигиты солисттӕ архайдтой концертты. Иу сценӕйыл семӕ зарыдысты гуырдзиаг ансамбль «Мзиурийы чызджытӕ». Тамара Гверцители йе мбӕлттимӕ, испайнаг курдиатджын чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Валериккӕн дзы фӕзынд бирӕ хӕлӕрттӕ. Абон дӕр ма сӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕрымысы. Ӕмӕ та уым дӕр сӕ вокалон-инструменталон къорд фыццаг бынӕттӕ райста. Афтӕ рауад, ӕмӕ дарддӕр царды аивады фӕндагыл къорды архайджытӕй ацыд ӕрмӕстдӕр Лазарты Леня. Каст фӕци консерватори. Ныртӕккӕ кусы Суанты Кимы номыл паддзахадон националон эстрадон оркестры. Валерик та равзӕрста ӕндӕр дӕсныйад. Каст фӕци хъӕууон хӕдзарадон институт. Ис ын рӕсугъд кӕстӕртӕ, йӕхи ӕмӕ йӕ цардӕмбал Жаннӕйы фӕндиаг уӕнт. Зӕрдӕ уын ӕвӕрын, кӕй фӕдзурдзыстӕм Гусаты Валерий ӕмӕ Лазарты Ленямӕ нӕ равдыстытӕй иумӕ. Ныр та хъуыстгонд зарӕг нӕ аивады ӕвӕрӕнтӕй. Солнце застыло в небе высоком за твоей спиной.